Jadi uroe nyoe dak duek jai jeuet péng u Aceh. Miseue ka lheueh ibi 95 triliun dana otonomi khusus, itamah 95 teuk. Bèk 4 thon, sithon jeuet. Phôi. Aceh kaya raya, pakon rakyat seungsara? Nyoe saboh peurtanyaan. Aceh kaya raya, pakon rakyat geutanyoe seungsara? Nyoe lôn sampaikan, seumoga ada manfaat keupada syedara-syedara lôn untuk tasuson langkah nyang akan datang supaya Aceh nyoe beugöt, beumakmu. Tapeugah fakta kaya raya, fakta kaya raya. Tapeugah bak tingkat gampông ilèe. Dana desa saboh gampông 1 miliar, paleng kureueng 800 juta. Aparat gampông digaji dari keuchik, dari keutua duson, dari keuchik keutua duson sampai keupada kaur, sampai bak imum na gaji. Keuchik ibi honda, imum ibi honda. Jadi fasilitas yang disediakan oleh negara kan cukup göt. Péng 800 juta untuk bangun desa, untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat. Hal nyan untuk meningkatkan infrastruktur. Jadi supaya gampông makmu, supaya gampông beugöt, supaya rakyat beusejahtera. Jadi peue nyang teujadi uroe nyoe? Gohlom seujahteura. Nyan nyang phôn lôn peugah. Kemudian nyang keudua, nyang keudua dana otonomi khusus 2018 sampai 2022. 95 triliun. Bukan sedikit. Sampai mantan Menteri Pertahanan GAM Apa Karya hireuen geuh. Ho ka imè péng. Nyan lôn peugah Aceh kaya. Óh lheueh nyan, lheueh tsunami, isumbang awak luwa nanggroe 72 triliun untuk Aceh. Kan cukup jai péng. Aceh kaya. Óh lheueh nyan pabrik di Aceh. Walaupun ureueng nyoe ka abéh itôb. KKA, ASEAN, Pupuk Iskandar Muda, nyan gohlom tôb. Kemudian PTA, kemudian Semen Andalas. Na kaya rakyat, na bahagia rakyat, cuma hanya segelintir, sekelompok kecil yang bisa merasakan kenikmatan. Pakon? Jadi Aceh uroe nyoe gasien kon hana péng. Aceh uroe nyoe gasien karena peue? Karena keimanan, ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Taala hana. Nyang na tanyoe di Aceh uroe nyoe meuramé-ramé, meumeugah-meugah bak peugöt meuseujid. Asai ka teupèh peurasaan bacut, ka peugöt panitia laén gampông jih. Teubiet bak meuseujid jih peugöt meuseujid laén. Ureueng jak meuseujid hana. Meuseujid cukup dari-dari, meuseujid cukup indah-indah. Nyan peureusi that nan toh. Jadi meuseujid uroe nyoe di Aceh kan, peureusi geutanyoe peugöt cintra meuh, di dalam tulok ék asèe. Óh tajak beungoh tan ureueng. Tan ureueng imum sidroe, bileue sidroe. Na ureueng piôh-piôh untuk meuseujid bak binéh jalan. Na malah gampông meulasah göt, imum na gaji, keuchik na gaji, kaur na gaji, kasi na gaji, seumayang suboh hantom na meujamaah. An saboh gampông ureueng ka munafék. Jadi nyan keuh maka jih tanyoe han makmu. Kenapa kan? Di Allah ka lheueh meujanji, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaktibun." Nyan janji Allah. Meunyoe penduduk nanggroe nyoe beriman kepada Allah, bertakwa kepada Allah, lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, lôn peutreun nikmat dari langét. Allah geuplah bumoe, dalam bumoe geupeuteubiet nikmat, sehingga dia meuseupet deungon nikmat. Tapi meunyoe dia ingkar kepada Allah, tadustakan ayat-ayat Allah, nyan geupeurasa azab di Allah Subhanahu wa Taala. Jadi syedara-syedara lôn, neukalon teuk uroe nyoe, nyang pimpin Aceh, pat seumayang suboh? Peu kheueh pejabat eselon atau pejabat non eselon? Peue eselon 1, eselon 2, eselon 3, eselon 4, di mana mereka salat subuh? Nyan kualitas, kualitas keuimanan. Jadi, uroe nyoe geutanyoe gasien, uroe nyoe geutanyoe Aceh gasien, kon kareuna kureueng péng, leubeh péng, ulak. Tapi uroe nyoe geutanyoe gasien, kareuna geutanyoe jiôh ngon Allah. Meunyoe geutanyoe peureulée beukaya, meunyoe geutanyoe peureulée makmu, meunyoe geutanyoe peureulée bahagia, hatta tarji'u ila dinikum. Jadi, woe bak asai, woe bak gét, woe bak beutôi. Jadi, beumupat. Jadi, uroe nyoe, dak duek jai jeuet péng u Aceh. Miseu ka lheueh ibi 95 triliun dana otonomi khusus. Itamah 95 teuk. Bék 4 thon, sithon jeuet. Phôi. Abéh mandum. Pakon? Kareuna nyang keulola ureuëng-ureuëng nyang tidak sempurna iman. Ureuëng-ureuëng nyang gohlom teumakot apabila nyan tacok ata gob. Ureuëng-ureuëng nyang hana, nyang teumakot keu sogok. Ureuëng-ureuëng nyang dirasa bahwa meunyoe tapajoh ata hareuem, kemudian ata nyang tapajoh nyan jeuet keu darah, ata nyang tapajoh nyan jeuet keu asoe. Ada daging haram di buah kulit, itu man nabata minal haram fannaru aula bih. Sibarang gasoe nyang di dalam tubuhnya terdapat benda yang haram, maka nerakalah yang paling pantas tempatnya. Jadi, nyoe kheueh saboh peumahaman nyang lôn sampaikan bahwa bék that neukarat neulakée péng beuleu meunyoe hana diseimbangkan. Jadi, ada keseimbangan antara dunia dan akhirat. Donya tacok, akhirat tatuntut. Bacut-bacut amphon, amphon dosa. Jadi, bacut-bacut geupeuamphon dosa di Allah Subhanahu wa Taala. "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah." Carilah apa yang telah dianugerahkan oleh Allah kepadamu tentang kebahagiaan kampung akhirat. "Wala tansa nasibaka minad dunya." Tapi bék tuwoe teuh. Karena bahagian geutanyoe di dunia mantong geualokasikan di Allah Subhanahu wa Taala. Jadi ada azas keseimbangan. Dan nyan kan konsep pembangunan negara uroe nyoe. Ada keseimbangan antara kepentingan dunia dan kepentingan akhirat. Bék lalée ngon urusan dunia, tuwoe keu akhirat. Bék gadôh di meuseujid sabe-sabe juga melalaikan urusan dunia. Jadi nyoe keuh sabab. Jadi Aceh nyoe kon gasien. Aceh nyoe kaya, tapi pakon hana makmu? Karena itu jiôh ngon Allah Subhanahu wa Taala. Jadi meunyoe nyoe peureulée beusempurna, peureulée beugét, peureulée beujroh, mantapkan akidah, mantapkan keimanan, sempurnakan akhlak, mudah-mudahan nanti akan tairingi dengan ibadah yang cukup. Insya Allah, kemakmuran akan bersama masyarakat. Sabab nyan janji Allah. Janji Allah han gadôh. Jadi, meunyoe ureuëng beriman, meunyoe ureuëng bertakwa, janji Allah, lôn bi makmu udeb gobnyan. Allah ka hana sulet. Innallaha la tukhliful mi'ad. Allah hana sulet. Janji Allah pasti. Cuma kadang-kadang meunoe, hana nyang bagah, lambat, hana nyang, mungkin terlalu lambat. Ha, tapi saboh saat Allah pasti memberikan yang terbaik untuk hambanya yang taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, geutanyoe uroe nyoe meurana, nyoe kon karena péng. Geutanyoe uroe nyoe meurana karena gasien. Ka lheueh lôn peugah kon contoh, aa itam. Watée itoh aneuëk, céh bak boh jih, aneuëk keulabée. Ikalon lé aa, "Oh, nyoe kon aneuëk lôn." Hana ibi eumpeuen. Ibeudôh ipo, nyoe aneuëk gob, laén bulée. Lôn bulée itam, aneuëk bulée keulabée. Tapi dari jauh, aa nyan dimonitor. Oh, ipat aneuëk. Nyoe bukon, nyoe kon aneuëk gob. Dimonitor, na soe bi eumpeuen. Tapi peue nyang teujadi? Atas keuheundak daripada Allah Subhanahu wa Taala, aneuëk aa nyang geuciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala lam rumpông nyan geuciptakan bée jih nyang sangat meunyengat. Sehingga bak bée nyang meunyengat nyan meungundang banyak ulat. Di ulat dari jiôh jieu, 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 bacut-bacut, bacut-bacut jieu. Kadang-kadang meuuroe-uroe jieu ji ulat nyan, beutroh jak seutôt bée nyang na lam umpung aa. Ban troh keunan bai kalon di ulat aneuëk aa. Aneuëk aa ban jikalon ulat jipajoh laju. Pajoh, jipajoh, jipajoh, sehingga timoh bulée, timoh bulée, rayeuk, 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 sehingga bulée awai nyang Warna keulabée nurôh beurubah jadi warna itam. Watée ka itam bulée jih, barô itreun ak-ak. Meusineuk eumpeuen hana ibi. Tapi soe nyang bi eumpeuen? Allah Subhanahu wa Taala. Maka geupeugah di Allah, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nyan janji Allah. Meunyoe takwa kepada Allah, geubi raseuki deungon jalan nyang hana taduga. Geubi raseuki di Allah. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Akibat raseuki nyang geubi di Allah Subhanahu wa Taala, laksana burung yang terbang pada pagi hari. Iwoe watée seupôt, iji cicém hana cadangan. Watée iwoe watée seupôt, beuen ka rayeuk, pruet ka troe. Jadi nyan bah raseuki geubi di Allah Subhanahu wa Taala. Jadi hana meudaleh keu péng le. Jadi meunyoe hana iman, tetap dalam keadaan merana. Semoga ada manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.